Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Dalam rangka memperingati Maulid, kita biasanya mengadakan acara kenduri Maulid. Dengan cara kecil-kecilan ataupun besar-besaran. Pertanyaannya, apa sebaiknya kita niatkan terlebih dahulu? Seperti misalnya kita sedekahkan khanduri ke masjid, ke masjid-masjid terdekat ataupun bagaimana? Nyang putra ya. Poh na jadi khanduri mulod diajok sedekah ke masjid. Tiba pertanyaan. Takhanduri mulod ubit ataupun rayeuk? Apa sebaiknya kita niatkan terlebih dahulu, seperti misalnya mau kita sedekahkan khanduri ke masjid-masjid terdekat ataupun bagaimana? Nyoe putra, payah niet, ada khanduri ya. Niet keu pangulée, oh, geuyue niet. Ha. Hai lagée lagée geupeubuet lé ureuëng awai ka beutôi nyan. Ha, tanyoe takhanduri untuk tapeumulia uroe lahé Nabi Muhammad. Beutôi pahala nyang phon ilée keu Rasulullah. Ha, nyang keujeuet nyang ureuëng jameun nyan buet khanduri maulid nyan han pura-pura. Manok geuikat trok 7 uroe 7 malam geukurong lam raga. Pakon ayat pajoh ék tu kan. Ha, walaupun ék nyan hana peue-peue. Keji hana peue-peue. Kalau tanyoe peue-peue. Ha. Artinya nyan ban geujaga lah. Nyang maksud gobnyan, maksud ureuëng tuha jameun bék jak keumireuh lam lampôh gob, jak pajoh glang lam lampôh gob, jak keumireuh lam lampôh gob, jak pajoh padé gob, macam-macam tu. Geuikat treuk. Nyan si 7 uroe gohlom khanduri maulid, ilôn lôn kalon di gampông jameun, nyan ureuëng ka geukurong manok nyang reuncana geuneuk khanduri maulid. Nyan ban brat geujaga. Meunan ka manah lé gurée geu ureuëng awai. Mampu meudaleh jak keumireuh lam lampôh gob, jak pajoh glang lam lampôh gob. Syubhat ngon. Manok ipajoh glang lam lampôh gob, rugoe gob. Putra rugoe, ka ipajoh glang ni. Mang glang ipajoh rugoe, rugoe bu. Pakon rugoe, hana gét tanoh ilée. Peue meudaleh gét tanoh ngon na glang. Hai ureuëng peubloe tanoh geuteurjeumah tanoh gét ngon ék glang. Ureuëng peubloe-peubloe keubon na, na gét tanoh nyan, nyan bebe ék glang tu. Berarti glang nyan jeuet keu tanda tanoh nyan subur. Ipajoh glang lé manok, ipajoh glang lé iték. Memang iji empeuen ni. Manok tanyoe jak keumireuh lam lampôh gob, jak pajoh glang lam lampôh gob, rugoe. Man glang puseupô glang, glang ureuëng po lampôh, man pajan geupeulihara geuh nyan. Binatang nyang hana soe peulihara, pat jak iduek inan po. Nyang meunan hukôm. Cangguek lam blang. Kan gohlom na dalam donya nyoe awak peulihara cangguek. Keucuali awak main chip. Nyan nyang hana jeuet gadôh cangguek. Jih ka hi cangguek. Akan meucupong bak iduek atau wifi pre go. Ha? Ha, gohlom na ureuëng peulihara cangguek, ibeudôh iték tanyoe jak pajoh cangguek lam blang gob. Ipicrok cangguek rata sagoe, dudoe ureuëng po, nyan cangguek gob tu. Cangguek lam blang gob, iji gob gadôh manfaat. Sabab ureuëng mublang nyoe, meunyoe geuteuoh gobnyan mita pahala, kok jai pahala keu ureuëng jak u blang. Watée keumukoh geuboh jakeuet, musém meu-ue, ha, watée musém blang, ijak cangguek makhluk Allah. Igrob-grob cangguek lam blang gobnyan, meunyoe geuniet keu seudeukah, sabab peubuet ma'ruf nyan hana meucéh keu ureuëng, keu binatang jeuet cit. Watée musém luwah blang, ijak leumo, jak meurot lam blang gobnyan, ipajoh naleueng. Geuniet nyan seudeukah keu makhluk Allah, geubri pahala lé Allah.